Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Wancho murigaria bw'Ensoko TV na gukwandira ndonsi asore no gusaba kwanenga gwatware ritiko ligiya akwariganire bono karanso iketo sanga senchera yoboikirano asemesa yamaiya kurwa Ensoko ensa eyamo kumanyari yanekiwe aseritiko yarengeri tambe chitariki 3 mutenyo yo 5/3 mwaka bw'echiri bubere 2025 ne masari bagari timu ngima egonkona kurwa studio ya kabere chenkoro kwa Clinton Ndigi karanso ike bono aigani gatia tukwariganitia senchera yobwenye gusaba abaiboli nonya abana babungete mu baikyange morore na kibamenyete egere mbaso chisabu chimbe okoboria ni gokwarurwe gochia abaiboli korenda abana babo chinga kechiga cyo mutumo koigo mutambe bwerusa bana siasa abali sikaria batagete bakogokie ayogendeka lakini baadaye biashara byao bisire abali mibeke meriye chae nigo babotria baraibaga siasa gotiga goyasona ni asobori mibeke meriye kyo bagotebangana bagotaka kuripoti nonye ni gintu kia babereire lakini bali gusabaiga abagambi baitu community nonye na abantu bali tomenyatange na baro ekero ligosobune liria tukeire batige gutubirira abagasorobotirwa beno botuko bwarero nigo tokomorikira hesabari yabanyaruka insi ekyombe gya bidii kurwase kaunti ya Nyamira abo baeteira makongo ikirene chindoto cyabo. Karibu sana mwanchumu rigeri yabona senchira beno botuko bwarero tugochakana robotiro ko bwatya chingaki habana barenkaso mutumuko hoiga umutambe bwerusa asetamu ya kabere okuburiwa nigo kogendrete kurwego gwichia sabaibori nabo igokwenekya ngo barenda barabana babo ari batayeso yase chisabu chubosaria oyo bwango gakurwa hengane iyo no yokorie kerugo kyobo governor se county Nyamira James Kemoni asebo iganyara ko bakago kwandra emiroberio yo kwenekyo wechisegi ne chiburaburu asemesangerekano ge siasa asaruro kuboria gocha somo gusigo chamo na kubwaterana ego chakwenekia omorembe hasa kwenekia gesako kyomo gusinko kendra kera senchire ringia muri kitoli net nyambane ero kutigo remesa yamaiya kuru Ensoko ensa emo batukubwalero okuborigwa kwarurwe gocha ase abaibori korenda abana babo anene chingaki chiga cherusa nario bataswanane ne chisabu chimbe oku nokuboria kurwa ase oyokorigia ekerugo kyobugabana bwe county ya Nyamira engineer James Kemoni aseboigo aboririe serikali kwene kiango bwatokere chibese cha masomo ase chingaki chibwenerete nare gusaba abaiboli nonya abana babungete mu baikyange morore na kibamenyete egere mbaso chisabu chimbe naende monako beke kigancha wesebesa komenta nayo ndomwete Minister of Education ngurwere chibesa capitation kiri wakuru nalo gusaba serikali naomba serikali yetu ihakikishe ile pesa kielekea kufungua hii mashule ikuwe ile pesa tayari imetumwa kwa mashule ile inarekana kuwa imefika ndio isaidie wale wapangaji wa ratiba ya mashule gukwana kurwa ase omucho Nairobi Kemoni ogikeirie chiburaburu chikwenekigwa ase misangerekano ya gisiasa ndodo ikore ibintu na biri byaba abantu bagwita abarai bande bakire kuburi chikurase ito keriki abake umbune genteke mwanye getinge ntwalinge usko kigesa kuyo kuruta ibintu magena gwita abantu kiagera abantu baitu ntubwete biasara isiko tubigita abana baitu bali kiroro bakore gas bakore biasara bamente imichi y'abantu ibinyoro by'abantu bande toza kuruta magene kabireli igongo teba tole nakini ntu tote tukomanyandeke Kenya igotiga to ikero mundu libaga awoni asera yayo yoke ikero mora yondo gusodete kero awoni asera yayo
aye kandi yo genda ali box imenye korere gasi 2027 karota gete chingaki echicho oereire omoroberio ye bwokwenekia abasae banyamira ngo chibare konyora emeremo chingaki arachigoswa ase ekerugo kyobugabana ikotole ndege ndo tokoro ka industrialization ni Nyamira ikikoro kindo no kuengene nyoto teta kwendera ne county ikotole ndeki factory chiso kole gasi Nyamira wikatwini kare cy'abantu tolenta abantu kuru isiko bari babwata mali yabo by giving them incentives idam emigonde tali wakaniru pesa nyingi either tax concessions chitaliko batali wakana tax nyingi egere bache babeke chi factory cyabo Nyamira wasi amatoka ito wasi emesi yeito wasi ebitungu byetororo wasi chi avocado jeito nake limo na watebera ningetie mikakati wedere county ya Nyamira assembly yokoru umongozo naki inaki umuntu taito uja kobeke factory ya Nyamira nkiabwenda wakanera ngiatabwenete wakanera busintunde county yetu ngitoko mosira in terms of infrastructure igogwetere system yeye ninyana kolenta chi factory nkororo chiche abana baito bali kororo lakini njamba mamitu na amatebire elioko lya Nyamira solution ya Nyamira wono iga no muntu gwekanyegete utotagete magana mange wono iga no muntu gwekanyegete utotagete ubonyomba no muntu gwekanyegete utotagete ko nelio beni ngo toli kuri kibesa asa ndo libo tukuri gikura mu baroche abande mwatali na we myaka 5 10 abande bachire ngo karabali ibintu byabo lakini Nyasaye ne rokurubora injira abasabire soko bokoko nsabire no mukono wateba kwenyoro burai ninu tole chaenge Nyamira upya tutige umuchesa umonge tokole gasi Koripoteria Ensoko TV kurwa ase ekaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane Memono morikito Linet Nyambane tuguska bosio mwanchu morigereria okoboria nigo kwarurwe gochia saba ibori kone kyanko barenda bara abana babo ase engakeiga yomutumuko aniga gocha chinga kikomende kana kwebikore byo koitwa kwa abana abanyaruka na abana bamura goika abande goitwa nigo bono bigendate kone kigo ritkoria rero nige kyombe gya Sicom kia barentamo ababwatani ao kurwa sechi sector ao hune choborarie ogambi abanyagitari nabega bamenyete no borema heri gokwandira hamangana ichi segi chegenka nenjira choko yakayana abuni go bono barure okoboria na ase bagikeirie umuroberio oyo okwenekia buna nigo emiroberio ebwente kweneki wasenjira herengi omurikito Petuel Machini na mange. What is going to determine the success or the possibility of your story? Erigo sanga igoro yechinjira cyo kubwatirana na gukora umucando w'ebikora byo gutatura insoko abana bakeme county ya Kisii nigori tkorere kyombe gya Sicom wetero muteneri bo bwerane Purity Mariba yakorege karona babwatani erigo ikera chinjira cyo gukora ebikora ebi. We usually conduct these annual sessions where we engage the media, training them on gender-sensitive reporting. But over the years, we've realized that engaging the media alone is not enough. So today we conducted a multi-stakeholder engagement, bringing everyone on board, because we've realized awareness only is not enough. We need to partner, we need to empower our communities. Currently, defilement is on the rise, especially among family members. The perpetrators are people we know. So then we need to lay the foundation so strong from the household. We need to bring Ngao on board. We need to bring the teachers on board so that they can know how to report the cases. We have had an engaging session and we hope that whatever we have discussed will yield the intended results. Singo nayo mu bisokuru asabisi agenda winko ningonera erero byanyora wetero moroberio yiga. I am happy today to have participated in this engagement organized by Sicom, where it brought all the stakeholders who are working in the gender space. We want to appreciate this day because we've learned a lot. And the take home for me for today is the engagement with the media, and we've seen the role of the media being the most important part of our society as the fourth state. They need to be aware of all the cases, especially the GBV, from the beginning to the end, because
I realize most of the time we bring them at the end, at the tail end of all or most of the cases. Linet Mokaya oyoro munyagitari Muteresa nigo ereira igoro yokogendera gukina kwe birengo wetane 25 igoro yemia kwe bikora byo gosaria abana bamo asokoborirwa kwarura sabo iboli kwenekia abana babo banyaruka kibali kurara n'abana bamura. TPV focal person of my sub-county, I've realized a very high surge of TPV cases, being that we are in Kisii County, like 25% of TPV cases are reported from our county, and we are above the national of 19.9%. Secondly, we are seeing upsurge of intimate partner violence cases, which accounts to around 40%. That is very sad because home should be a safe space for us and a safe space for our children. Iyo tubetereri na twensi bali ba tora baiboli tunyaroko batukolikeria abana baita sobuange na nonye bintu byakeire no gari nyomba tagwanjera abana bawo kinyaroka nabamura banyaroko bakurara asamo na bintu byabeire butuboke nabo gwekarakarigeri ne kinyaroka na roki arara kando nabamura barara sega yabo muna kurukari yakabire geko garako babekamo yaroreka ndenga matuka yabanongolete kareme chando kwanyoro umwana umura oiro bolito mwisoko mwabo no nae gwasi yunga kyo konyarako bako gukora egenteke niko bono kuborirwa kwa rurego cha sabo ibori kwa nakyo borende obuyabo abana babo umutimo koyeka. And I want to say this meeting was very timely given that we are on holidays. We also want to talk to our parents that they ensure that their children are safe, they are within their reach, they are in their homes, and above all, we ensure that each and every one of us has a role of bringing up our own kids by practicing effective and good parenting, because that is where all this starts. Now that our schools have closed now, our children are at home. Let all parents be responsible for their children. Don't trust any relative, don't trust a neighbor, don't trust a stranger. Let us teach our children while they are at home. Kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii, Chepethuel Machin. Mimono morikito Pethuel Machini tokoskabosio mwanchu morigera sorbo tronde hebiombe ao hebitendrete habakori mirema se sector yobochanu nigo bono besokire na komocha ba governor sogosinyo wikirane bochanu asenya gitari chechi county hegatia baraibe biombe ebyo Peterson Washira murai wikyombe ya clinic officers George Kibore morikyo monene okuko amana baraibande nigo bono batebire omogiro wabakori mirema abo nigo bono ogucheko gendra wike serikali eikirane magani abo murikited na mora na mange. Ebyombe ao biria bitenene tabakori meremo bobochenu ime ya Kenya bemurunganeirie ubuteneneri bobokoreri bobochenu ase kinyagetari ao batebire abagavana tibobwaterereti abanyagetari na magani abo ase batebire serikali nene nigegwenerete gutenenero bokoreri bobochenu bwechi county. The weight of delivering quality healthcare services to the citizens of Kenya is too heavy for the country government to bear. And I think it is time they come out and declare that they are not able to manage healthcare services, so that then the health services can be transferred back to the national government. And as we stand here today, our clarion call, because our members are suffering, the public is suffering, our clarion call is to revert back the healthcare to the national government as soon as possible, because we cannot continue like this. Healthcare, just like security and just like education, is a very important sector. Nigo batebire abakori meremo bonsi bekinyagetari che serikali nigo bare asomugiro na obokoreri bonde bwensi tibulibule ase kinyagetari echo ase bamochiri serikali ase ogutakumia. As we stand here, hospitals are closed across the country. If you have gone round, it's only the doctors who are not on strike. The nurses, the clinical officers, laboratory officers, public health officers are all on strike, and facilities are not working. But yet the governors do not see any problem with it. And that is why we are saying it is a case of negligence, and it's negligence because they have been given a mandate by Kenyans. Nigo baburirie abakenya bamochie serikali kurende tali abanyagetari ekiagera nonya nabo nigo baumiete. As the healthcare workers,
While the government wants to guilt trip us into that we are neglecting our duties, we are sorry it is not our doing. It is them that have pushed us to this far, and we want to continue asking Kenyans to blame them and not us as the healthcare workers, because even if they called for a negotiation like right now to end this strike, we are here, we are available. Bono obatianire kugenderera no mugiro gwikamagania bo aikiraniwe. So the strike that we called 3 weeks ago shall continue until all our demands are met, and more so the absorption of UHC workers and Global Fund workers into permanent and pensionable terms, because the money is there. Kuripoteria ETV Yansoko Erieta Nedina Mora. Emono morikitete namora noroboti urasenchera yobo ikerento uskabosio mwanchu morigeria asentunde ende nikobono ekina kyo kagerwa gukundrirwa chibesa ishilingi 1 milioni bere umwaka bwechirubere 24 habwase korengana no mwakili George Nyambane womosoeri hase ekinekyo hasereta Joseph Nyambane hakageire kundrirwa korwase omonchoria oyo mokorwase bunge ya Kitutu Chache South yasukiwe mutu asekeria nganigo munachebina hotendrete ekinekyo hatwarire omoroire korwa hetariki ayamo mutinyo kabere omwaka oeta ekinekyo nigo bono kiabeire kegotenendirwa asebona atebira batendri bamwanya ba abegeri bobone bomanya bantu baesokire bakorwa na Thompson Osoro korwa okoboria ochasomo na chebina homone na igasense ya Kenya Chief Justice Martha Koome hekerara chigo koretare aye muchobo songorit koria ankyo kone kiangwe sona ni arigati na kuganya no mochando yo negati yebina binde hebia na kirie ogoitenyana asebigambero. Saidia tangoro George Nyambane njomo wakili Mr. Joseph Omae. So lere kesi ingiale ngegocha kutegeraru yani hearing, lakini kesi ingenge tenyale kaneti kesi kagenderera prosecutor nabu atachi witness bale nge batano including Mr. Joseph Omae oyo role complainant, lakini tenyale kaneti isengincho prosecutor uri yoro gukore kesi rero abwato omwana orwarete. So ikoti yatebe kesi igikitiga gesuki gumoto ochitare mojo mutinyo kabere 2027 na esengenjo nande prosecutor yatalenge kunyara kwanderesa bagwende nelinga ki ebata ebanko gendalinge ogembo achigwatende kesi inde chiroro. So we hope that the next time case kigucha gocha ngoje togikore nero tuborie koti mambi ekiara nero monene bwense bwie koti yaito ya yense atotebini kigekogera churches na magistrates bakoptari ko kore bine bwango biera bwango. So muna bono ntubwate bina gabo so tumanyet we have a number of cases tora Chief Justice mambi tomotebi atotebi inke bine gakora bire bidrage die koti bitaraera mpaka bono. So tuanyole na okona magistrates na judges mbarororo bare corrupt bakwa kuchibesa banya gusukie binabiri bana abantu aboroka bachandegete koti chito busino gwata chikote to gwakambya mono ntoire chikote chinene korakini nchirato isana tose korigereri ebine binge ebikwameta se chikote cheito asengencho chikote nchire chinge narenga ko request une karago chicha mochimuno yibo gembo atonyorere nonyene high court yema gosekeroka erinde ebine binge bigochicha byetinya na bosongo ase kigambero kya bosongo binyore ngebinde kogenda birase chikoti echo na chiro chinyara ko bachibwa gacho ko tune ito ya bosongo chi magistrate ne judge echikokorere bina ko chambers asengencho chi open court echire chinke bono lika bakorwanira kwanyara ya betereri bakore bina byabo ko chambers ekoti eri yabaro kete namba yagachwe koti enene buna chikoti chinde chiagachiru erinde nonyene chi magistrate chige karo chibu isaransa open court
Sorobotino mwanchu morigeria amaigerio igoro yekemeri yechae hayo abeire gakogendera ime yechi factory hechichirense ye county Nyamira niko bona iko mwerio litukoria rero ase factory ya Nyankoba habwa sabarai barwa ekurate gocha sabana siasa gotiga gosonania siasa asoboremi korende kwene kyango esoke bare kurobo konyi no nyamburi obukoria echiro eyokorenta amagendero ase umuremi murikito Sofio Igara namange amaigerio ayo abeire gakogenderera igoro yekemeri yechae anene mono ase factory tiritire ime ya Nyamira nigo aika omwerio rero ase abarai banyora amaigerio ime ye factory ya Nyankoba 4 million. Decrease yabeire the stagnant. Abarai korwa ase chitundubari tiritire inse ye factory ya Nyankoba nigo ritkoria rero baumerana ase factory eyo erio konyora amaigerio anene mono ayagenderete igoro yekemeri yechae bagokwana n'abariki nigo babaire bakwemurungania na koraga ebyara siasa echichigenderete kwene kigwa echo charorekanire korwania oboremi bwekemeri yechae etutagite ne tutogenderere n'abantu bandi bagenderete ase oboremi bwechae echae nero yatokonya egintu twakumi mono ya bagotoretera iratiri riba bagotoretera embusuru engiya togotora amatukano katwaire etundubari twarete factory nyasaye tigachi abakune batoretera embusuro riba iratiri bagotoretera ebitina ase abaremi kero kende turasinyukura achitundubari ase eng'encho ya amang'ana siasa egati yabo nigo baerera chinchera babaire bagotumeka koroseria echae nonya konyebekera obwoyo eyo ya echicharorekanire koreta rigasarigia ase Nyankoba yabeire gegokoria buya ase factory chiri chitangaine ase rigasarigia Nyankoba yarengense lakini bono management n'abanya committee n'abaremi tugaisaransa tukarigereria intu twekana kitoko improve factory yaito twabekire mikakati eyo lakini toroche ngabono migosi nechikura korigia ekera korigia chikura tigacha sabe chikura buya tari gwetera ase chitundubari nasoborimi bwechae komenta nayo nigo bamuchia oyo korigia obaseneta bwe county ya Nyamira Jeremiah Migosi gotiga gosonania siasa ase oboremi bwekemeri yechae ase bono basabire onyaga korwa obokonyi bwechiratiri gochia ase abaremi gobwatoka chiratiri echo gochia ase factory erichikorwe oboringoria erio chimanya goikera abaremi ase chitundubari n'abana siasa abali sikaria batagete bakogokie ayogendeka lakini baadaye biashara byao bisire biashara mbibwati siasa iga bande bachire bakareka tatira chiratiri chitali moderated ne factory koranje onyondo utagete gotokonya munabarimi factory tegora atogorere achireta ase factory chibe kwa somo choko bwe factory chibe moderated mune factory takire kosemuna machiko echae aganeirie na kumetinga kanyamigosi yo ng'akere simya ekire yo akorenta atagete gototurubani enginyore nari ngomoke sana kera mauga chagete njire migosi bana atagete gotorentera siasa eteyo gosi abantu bande tora abana togokinia abana to echayo kana totigareti nkoripoteria egetesene keiga gensoko koroiga ase factory ya Nyankoba egotoka imeye wodi erigoma ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nche nkoro kwa Sophie Oigara Bemono morikito Sophie Oigara na roboti rosenchera yobo ikero tutikarita ase kemeri yechae mwanchu morigeria Magayege tasene gensoko TV komorekera hegatia bare mikuru ase factory echae ya Kebirigo habwo bararetie ng'a omogiro bogotora echae ho chakire nigo bono munyakero gobwe factory echae ya Kebirigo Nelson Nduko hakandre ng'a mogiro yotoyo ase nkwana yae nigo bono hanyarire ko bakagoteba egati yabarimi habo bakwandrete omogiro yo nigo bono basegetire negatia bare bage siasa na igoti bari gokwana ase ribaga rio muremi kagokwana ase factory ya Nyankoba Nduko nigo bono asabire ng'a siasa terentu ase kemeri yechae nchasa marieta ankoro ku Nelson Nduko nyanja igondo mo chairman o Kebirigo Tea Factory ere Nyamira County Zone 10 na were no mogoko manene kumera na inu bono mambia kuiraniria mang'ana na roche ase agotangazo ase TV Gor Marogoba
manchumurigaria abono toika umwerio hasense meiga entangani mesema yakuru soko ensa eyamo toskar korananda sika getarege tamba sense mu yakabere togendre go sanga amanke. Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia tasta ngachaka ngo develop ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego. Aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye Nensoko TV,
uboroso bw'umugusi. Karibu sana mwanju ya sense mega ya kabere mesa ya mayakuru ensoko ensa emo chidaka chia butokire 30 igoro yensa emo nabono tokuska bosyo kogandra gukumanya okoboria nigo kwarurwe gochia sabara ikone kyanko baikaparange abamenye chinga kichonsi kero babwate emechando ao nigo bono bose ni naigo tibako bakonya bose ko baikange kero kimechando yanyare ko ba kekone kiwa bane kyagoya sona nime emaiga ya mate ya mokonyorobo konyi bogo siborwa ku mwana obo aserita Justin Mogendi kurwaganga ensemo ibunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii hoyo menyeta se ense ya Saudi Arabia abwasa chete kokora emiremo hakanyara ko bakago siekero kuro mutinyi oikomi omwako eta nabono niganyorete obosibore nagwanchiro kokora emiremo yaye ao maiga ya serikali wesona negati na basamari abaya wesokia heriko yesira enkeyo ya samari eta nigongoro kurosi mora cho inje mamo mwabo Justin olimwa igweto chandekete sense ya Saudi Arabia bono nabere ngotese ko mwana yo tese kiri kuru mutinyo komi paka sai na jito komirana no mugambyo korokwa Patrick Rimumba omugambyo yekera igwete mechando yane nilienda paka nyumbani kwake na chite paka mwaye akangwelka muna muswati mwabo nsengo chiwakambiye mono singinje twarorire omuganda omonene gochagaiga naende kenege ndiyo okumi sana konyoro mugambi ogoika asebi nyoromine bya sabantu bali maskini ntuanya koro mugambi onde bwensi eketu bwato bokongo gotoikange ekenege kone twarorire sega okiabu nigoto omugambi takiti ko serek kera litukuni yako na kwa kisinyo tebenga kwanyorira abayengia nkonyorando mugambi na onde naye alinisaidia uyu mse nekera nyote segie ya muri toereire niga ngakirite simyaga ntebi ngaki umongina esegie nachi konyiri na nyorere ndito umuntu ni gate ni ngangara ategete umwana uri akwerari bona ategete 1800 re umuntu rura and anywhere ngagusinguru Mombasa otene ni rwoma ni nganga kyomo Kenya obo ago chandugari orule chibesa kiri wakanire umwana uri okarereki osiboiru inkaigu nkoiruruka bano ngachi kwa kalisi niri munkanya mwaka ere mtecha to mama yes ikiagera anya mama moya ari na asirete tangana ba ange monginoyo yes ande mama na bale ngumurabu no monginoyo kabisa tubuye kai bono karamna ngakibona ngakia kora na nyora mama yes ngabamna mariga ichasa maiso alidia igo omwana oyo Justin omwana oito yes na mimi nilijaribu yes eshinguru cha Nyasaye omwana oibono ako free na atarudi hapa mapema amen ikiagera ntoko babagambi togochangera aliama ba montasirete kweke tokuna abantu boito bareki baremo tuskabusia soroboti rondo mwanchu morigereria muroberio bwabasae nigo bono okorekana ase skuru ya secondary ya Sengera ya Adventista asabasae gwita ni chimisano baikirana na gosemewe chinchira cyo kwegenderia sobogima na gokine chisemia sokonyora mabaga echigasi chinse chisco ka okwana hoyo koriye kergo kyo bojumba sense mo ibunge bo machoge borabu mushimwa Duke Mainga echate nigo bona agikire ogotume ko bobe kwa basae asokorenta chibura buru boigo ni garuro kuboye gochasa bakenya gochora barai abo bakorenta magendro Morikito Frida Kirubo na mange no moroberio obarenta abasae kurwa ase chiwodi inye emensemo yebunge yabo machoge borabu ase kerenge kenene gyokobasira abasae abo kwegendereria kemasomo nabo igo konyora amabaga yemerimo ase chinse chesiko okwana oyo kurigekergo kyobojumbe emeyabo machoge borabu Duke Mainga echate nigakwanera emechando abasae bagwetera tukoria rero igo twachichaga gusanga n'abasaye ba minto ese programu ikurukunga Bomachoge Borabu Youth Convention igo ntwakwanera mangana mange anene mono twakwanera mangana aria chande tabasaye unemployment twakwanera mangana ichipara chichande tabasaye ba minto bali bakwirigeri ime ya Bomachoge Borabu ntwakwanera igoro ye MOU eri twagiri na barabu batebanga within 90 days
mbatagite bintu biri bante binchi kubakorera binyare gwikirana nene mono ntwakwana igoro opportunities cia masomo ngana kitogo chikubwata abasae ba minto egere bakora mangana technical courses na ndena kitoko bakonya ba transit kurugabu kugenda uchikokora emeremo chinsemo mbalimbali including isiko yense nonya nabo niga abasae babuligwa gwesokia eria kwaenekia ngubwaterana bare eria kwaenekia oburayi obya Emeye County ya Kisii. Abasae baito ba bumachoge borabu tokobarangiria mubwensi tochamo tosange erinde kerto konyara korosio oburayi bwetu bwe county yaito ya Kisii County, using Kisii County Youth Assembly as a connection or rather as a bridge to gap between the government and abasae baito ba county yaito ya Kisii, to ensure that Kisii County Youth Assembly brings all that cohorts, all core values, integrity, unity and prosperity yaito ya Kisii County ekoretwa mona oburayi bwitamo oboturatware structure ngiya ya Kisii County Youth Assembly. Asinjira yogosira chisemi niga abasae basemigwa kwirikia eria kwenyorera amabaga ase chinse chisiko ase kirenga gyokomenta chisemi chabo. Within this arrangement, we had a very special team that came to speak to our young people on issues, international scholarships. Na tulikuwa na Maju, right? Maju Scholarship Program, a very, very good initiative that helps our young people to transit from undergraduate to postgraduate studies. And they were able to speak to the young people here. They were able to guide them on how they are going to, go through the process of ensuring that they get opportunities to study abroad, may it be in the US, may it be in UK, Australia, and the rest of the world. Kagukwana echate nigagikiria gutumikwa kwa basae bobe asokorenta chiburaburu asalia eira yokubarigeria emirimo iligokonya chinka chiabo. Machoge Borabu imekuwa constituency ambayo imeonekana in media platforms kwamba vijana wanatumika kupigana, vijana wanatumika kubeba mishale na mapanga kupiga watu wetu. Tumekuja siku ya leo kukemea kabisa gunism na kuhakikisha kwamba badala ya kufanya vijana wakuwe guns, tutawatafutia ajira ili wasaidie familia zao. Nonya nabo nigo kuboligwa kwarwigwa guchia asa abantu bonsi kweneke mnango chora bali abarayi bakorenta amagendero natali okugorwa asogwaka chikura. Koranje omuntu tacha gukugura etwate betenge style chikura chigwa kubusioga olikalau style. Si ndio? Tunachagua viongozi watasaidia watu wetu, si viongozi wa kuletea watu wetu handouts. So pesa ikiletwa kula. Ukiletewa gas, mtungi ya gas peleka kwa nyumba. Ukiletewa mattress peleka kwa nyumba. Ukiletewa blanketi enda lalia, lakini tupigie viongozi wanaojali watu wetu kura, si ndio? Kerubo Frida, Ensoko TV. Na sorobot nobena botkobware romwanchumo rigereria maega yogotachirwense na konyora amarito agenkyo yamate ikabanengeta ase ogokane okonyo okogonkeria nyumba nigo shinyarukanse kyombe gya BD Girls baisokire na kwera ayabaeteire ase bono abange konyo batware ebirengerero neba binde bikwerusia obomoyo niga basubati abo 32 kurwa ase ward ya Kerenyo bunge ya North Mugirange county ya Nyamira bachetamo na korosia ekyombekyo gya BD Girls ase okweba na kwebeka ange ase bono batebire nigo bakogosoria chigosori chenkoyo hamo na gotera amatera eriko kiania ebirengererio byabo nigo bono basabire ogosirwa eri banyara koba bakwegenderia Murikito Steven Nyariki namange ekere otogoika hase getigia sere kigotoka ewodi yekerenyo bunge ya North Mugirango Emeya Nyamira nigotokwarganiwa nekiombe keiga kyabasubati goseti ambaro kabanyaruka ase keria bakwiruka nga BD Girls bagochesa umupira bare no mogoko monene bakore gochesa umupira nigo bagosoa ase okoira amashairi. Msishangae, jukwani ni mabanati wa bidii. Toa waletile shairi lenye mada mapenzi ya mama. Kaa kitako, kiti ni chako na usipanduke. Anazidi, anasawi kwa kila hatua mapenzi ya mama. Roho yake ndani, imara na hodari. Anaongoza njia asiyevunjika, asiyeyeyuka kila siku.
gento tamaetie yengati yogokeana ni ebirengererio. Tunasimama, tunainuka kama jua la asubuhi, sauti zetu zinari. Nonyo mogoko babwate hore igoro nigo babwate umugano monene hore mega yabo. Our group theme comes from the book of 1 Timothy chapter 4 verse 12. It says, don't let anyone look down on you because you are young. Nigo hegati ye kiombe kiga hegati yabo batachere twinse nakonyora abana kibetererio batanjeti asaba igo hegati yende yabande banyorete abana nyomba asaba abire bakonengetwa ne amate. Marisera mora nigago tweranga nigo hare kwenda eskuru akangainwa na kobetereriwa ase anyorete omwana hatanjeti asabire negasengo nkomorra goikege tambokero haganeti kweita asikorende achenjiretie ebirengererie ebyo. Bunanja samarieta nigo nguru kumerisela mora ama ene kuru kiombe kigechaka bunanje giangonyere ekiagara karonko inyura asobo gimabugana bugarenge nigo ngukumisana bunanje enare kwende skuru kerona nganyoro mumuronde njira akangaina kerangaina akangu umwana mumuru itabeti amona inche kuruna akanyorete kiombe kengaswe kiombe nkaba kwanza ni stress nkachandika nkarorubu gimaboro bakongu ngetera mangana yara makongu nkanyoro mugambi tori tororo gaiga akangisaransinze incho yo mabona atete kunywerio gonsali ubugima bugane akangisaransinza akangambi akante ibuna oyo tori yo mwali bubugima wetereke gyo kana bubugima boko gendera akanga advising ya na kigarero igana ateneneire kurukuma na BD girls stress timbu ati ningendrete no bugima. Abande nigo bakwerera munenchera banyorete omwana barenga gento bari gosegetwa nabo igokonengetwa ne amate. Kiufupi story yangu nilichifungua mtoto wangu nikiwa nyumbani nikateseka, hakuna mwenye ananisaidia, hakuna mavazi, hakuna chakula, nikapitia changamoto, lakini kupitia hii kikundi hakika nimeona maendeleo. Kupitia katika hii kikundi nimeona mabadiliko. Lakini wakati nilianza kulea mtoto wangu nilikuwa na stress, nikasema at least nienda hata nianguke katika mto nikufe, kwa maana sina maana katika hii dunia. Lakini wakati huu saa hii niko na amani, ninalea watoto yangu na wanasoma. Uyo mtoto anasoma. Omosemia bwe kiombe ya BD Girls nigakweranga nonye banyoreta abana nigo banyoreta abana abatero beretie none kenibo ekiagera gotwanyoreta abana tutabwatie source bona kero tuguchigotema kurigia kwanyora na endo mumuro kungainire kwagenda na endo komento omwana onde bona komento mechando yende igoro ye mechando yende emechando eri twaeteire buna abaiseke ntotageti na ende mechando yanyora abana baitu ekiagera nabo konyora tubwata abana abaiseke pamoja na bamura na ende kwanyora omwana orio oeteire changamoto ongainwe getamuntamu kwanyora obekiru na ende meteme nero irwo omwana igombwato omwana na ende omwana onega bwato omwana omochande menene twaeteire buna advisor komentekana ko konywa amariogo yogotindia ngati yabiri abiabekire bo igobo sio hamangana yogotocherwanse abana abanyaruka na kunereriwa anemono hekere gotogekananga no mondo bwe family okoreta yu asako bagagotubererwa njasa maretanguru kwa Agnes Maranga egento nango tebanekega agia bagambons mora sebinyoro munyarwa kyani amaryago yogotinda ko sengencho narachangeire bintu bine bigotibonga abantu abana bake konyoro umwana tumire duka poikari ko yonyoro mumuraiga ibisete na marwa ne nyasore mobe mwai komyo mwaino banda nyomba omwaendo monyori omwana ende gendo kenda ngotebanekega kero mundu anyoru no rigo serio tikakwemuke tambukana no ibwe family mwatuborera mwakara kimwage siekera tiga mundu yemukere tambukero kende nari mwana yanyora yakiyaya kora kiagendera no bogima okonengetwa no gotegwa ribaga hase ya matengati yabiri babeire bagwetera ndobwati nsemo toko eguribaga tokwane okobori bunga ayo no yobwato mwana nginera gukwana takura amanya buna akorera omwana we don't have the source ndobwati enjera tokonyora torera abana baitu mbatagete ekibakoria mbatagete ekibakobeka mbatagete ekibagosoma eso si ndobwati pampers
chingaki twakinete chingaki chiemechando abamura barau bakirengako Wetera homoteneni wekiombe ekiga gia BD Girls asamarieta moske nasika uyumanyekaine muna litoro korwase wodi Kerenyo nigo hakwerera yaiga ono enarenge koirana nande back asamangana yokofuatiria ekere kesi giatokeire ekerongo boli no na bana baiga ngocha tole twaena na guidance igaiga ebagotebangana bagotaka ku report no nyene gento kia babereire lakini bali gosabaiga abagambi baito community no nyene abantu bali tomenya tange na baro ekero ligo sobuneri atokeire batige gotubirira abana abambata gete yaki yabo batiga gotanga mangana ayuta konya kuira kuchimutu ngareta nyumba tukambere muntu tali korwa America acha kurepu mugusinka muntu ta korwa ande acha kurepu mwana mokega nasiki wachagete kiombe kega gia BD Girls group ya yane gekoro ku BD Girls Youth Group ya chaka umwaka oyo iga ekero naburi ekero gonkanyora nga abana bekero tukunya goshana baro bwe michigweta iga bakangeresa makongwabo ekagera tukachaka ekiombe kega gia BD Girls Youth Group na ekiombe kegeito kocha tole twasemani tugocha twikaransa twasemania twaena na advice nande twatebanga obogima mburi kwera obogima mbure mbogenderete neba chi challenge njiro na kitukunyara komenya buna baiseke boniga members twikira sekiombeke twabeirange 32 lakini abutore iga rero ntore 23 ingi kiagosugumete wachaka ekiombeke iga ekero ekento giansugumete mono kero nari gwete binyoro gaiga ngotebia abaminto bange chikura chiabo na nyoreta abaiseka abange sana bebiseta abande bali nyumba ekene no na abande kuchino ne kura batanya gwaka bao boete dinki gakogera number 1 abande eba ibisete sengenjo eba konyora abana banyara guchawe wasekenyoro nige kiombeki gakobomo yasabire omoteneri bw'abaswati ase county ya Nyamira moskecherusha mumanyi abarama abera nako basira iriyo begendereri ase emirimo yabo ya kila lituko lakini nataka watusaidie kupitia katika hii kikundi tunahitaji msaada tunahitaji watu wenye wa MP wapunge women rep tunaomba msaada tuweze kulea watoto wetu na kitu kunya kubolinga mama county bono no to inyorete mama county no to inyorete nani nduntoka netyo gokonya korwa sore omo MP cherusa mumanyi ntoka netie mama county na ndo ikange ntoka netie omo MP ato ikange ntoka netie governor to ikange toko ibunge kurangwa ekurarongwa katole lakini ntwanya konyora muntu okoliginga ngaki abana balia babwate challenge bare vulnerable ntwanya konyora muntu okoligi bantu bangabona igo egento kene narenge goteba gakia community abantu batenenereta ipoa abantu batenenereta machiko naba bakurwanirira abana abanyaruka nabasoroire gaki na inubwatisi abanyaruka aba negento kende nari gosaba onye bakonyi borande bono nande abantu buna abana babwenete gokonyu ekera abande bakoinyoru gaki na abana baro mwaba inyora tunasimama okonyora omwana tari omweri bw'obogima na kie kiombe kiremega yanega iga kianyare ko bage kubekwa irigo segeta abana banyaruka ne mono ase wodi ya Kerenyo eri gwetoma na kwegendereria ase obogima bosio ase bono basabirenga nerbu ya barayi korwe bitabo abanyare ko baba ko basira eriyo bagendereri bosio korwa ase geti ya sere ikigotoka ase wodi ya Kerenyo bunge ya North Mogrango me county ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV retera Nyariki Steven Embunde Bimano murikito Steven Nyariki Embunde hase oroboti huru ya kagimaru kumurikire sabari ya abana b'abanyaruka nabo gabasubati hase barigete miroberio yo kwegenderia ase amagimabo tokobaganderia amaya na kwenekia buna mbachikonyara koba bakwegenderia ase nchirenge mwanchu murigeria no tokwika omwerio korendengo kunyurenga gikoroga chinsa isatonande chobutuko bwarero kusanga turaiga negati ya yanda manga senchira yobo ikerano to gusaba kwabera homogano no bwato mochando obweriogi wo oko kwandra homogiro bwa abaremi bekemeri gichae oyorobeire kwenekiwa ase factory yemo korwase county ya Nyamira tochikonyara ko bato kurumukira senchira ere yobo ikerano chinsa isato kurenda saboniga yanto gutwara borikeri yawe meroberia gentata sembeo chenkor kwa Clinton Ondigi Kelvin Mogoina Felistas Kabendi na bambo atisekuru ase studio ya kabere kwenye kamera gini chibi chango chara senchirengia.